Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mñă kơ grăp čô đăo kơ Aê Diê brei thiăm klei wah lač kơ khua gĭt gai, kơ pô čiăng êbat nanao hlăm klei sĭt nik kơ Aê Diê, ñĕ klei jhat kơ pô, kơ Sang Aê Diê. Klei hriăm mâo kŏ Khua gĭt gai ngă soh, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ hlăm Klei Kbiă kdrêč 32 êlan 1 truh êlan 9. Tơdah phung ƀuôn sang ƀuh Y-Môis sui trŭn mơ̆ng čư̆, diñu bi kƀĭn jŭm Y-Arôn leh anăn lač kơ gơ̆, Ngă brei kơ drei sa čô yang srăng nao ti anăp drei; kyuadah Y-Môis anăn, pô bi kbiă leh drei mơ̆ng čar Êjip, drei amâo thâo ôh ya klei truh leh kơ ñu. Y-Arôn lač kơ diñu, Toh hĕ buê mah ti knga mô̆ diih, anak êkei diih, leh anăn anak mniê diih, leh anăn ba brei kơ kâo. Snăn jih jang phung ƀuôn sang toh buê mah diñu ti knga leh anăn ba brei kơ Y-Arôn. Y-Arôn mă tŭ mnơ̆ng anăn mơ̆ng kngan diñu, ñu mkra dŏ anăn hŏng mnơ̆ng krah, leh anăn tuh mjing rup êđai êmô. Leh anăn diñu lač, Ơ Israel, nĕ anei yang ih, pô bi kbiă leh ih mơ̆ng čar Êjip. Tơdah Y-Arôn ƀuh klei anăn, ñu mdơ̆ng sa boh knưl ti anăp gơ̆, leh anăn ñu ur hưn, Mgi srăng mâo klei knăm mpŭ kơ Yêhôwa. Mgi diñu kgŭ pĭt ưm aguah, leh anăn diñu myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang. Phung ƀuôn sang dôk gŭ čiăng ƀơ̆ng huă mnăm, leh anăn diñu kgŭ čiăng hlăp. Yêhôwa lač kơ Y-Môis, Trŭn bĕ, djăl, kyuadah phung ƀuôn sang ih, phung ih bi kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, bi čhŏ leh diñu pô. Diñu djăl klah leh mơ̆ng êlan kâo mtă kơ diñu; diñu tuh mjing leh kơ diñu pô sa boh rup êđai êmô. Diñu kkuh mpŭ kơ rup anăn leh anăn myơr mnơ̆ng ngă yang kơ gơ̆, leh anăn diñu lač, Ơ Israel, nĕ anei yang ih, pô bi kbiă ih leh mơ̆ng čar Êjip. Yêhôwa lač kơ Y-Môis, Kâo ƀuh leh phung ƀuôn sang anei jing sa phung ƀuôn sang khăng kŏ. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Klei Kbiă kdrêč 20 êlan 22b truh êlan 23: Diih pô ƀuh kâo blŭ leh kơ diih mơ̆ng adiê, Đăm ngă ôh kơ diih pô rup yang hŏng prăk amâodah hŏng mah, čiăng bi msĕ kâo hŏng diñu. Klei êmuh ksiêm mĭn: Si Y-Arôn msir mkhaih bruă čiăng tuh rup êđai êmô mah mơ̆ng phung ƀuôn sang Aê Diê? Si klei jhat mâo? Ya klei phung khua gĭt gai phung ƀuôn sang Aê Diê brei mâo čiăng atăt gai êpul biăp hlăm klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê djŏ? Ya klei drei dưi ngă čiăng đru kơ phung khua gĭt gai hlăm mngăt pô? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hlăk phung ƀuôn sang Aê Diê ƀuh Y-Môis sui trŭn mơ̆ng čư̆, diñu kƀĭn jŭm dar Y-Arôn čiăng kơ gơ̆ ngă brei sa čô yang nao ti anăp diñu kyua amâo thâo ôh ya klei truh kơ Y-Môis. Y-Arôn lač kơ diñu toh jih buê mah diñu, mô̆ anak diñu ba kơ ñu. Grăp čô hlue ngă si klei Y-Arôn lač. Jih jang mah anăn Y-Arôn pô tuh sa drei êđai êmô mah êlan 1-4. Phung ƀuôn sang Israel ba leh klei kpĭ prŏng kơ khua gĭt gai jing Y-Arôn. Khădah snăn, tơdah Y-Arôn thâo săng klei diñu huĭ hyưt bi hơĭt ai tiê diñu, đru kơ diñu gĭr dôk guôn Aê Diê kyua ñu khăp kơ Y-Môis leh anăn phung ƀuôn sang ñu. Y-Arôn lŏ mñă wĭt klei myang leh anăn bruă Aê Diê ngă leh čiăng bi hrăp klei diñu čiăng. Ñu pô, dua čô anak êkei leh anăn kjuh čô khua mduôn ăt ƀuh leh Aê Diê ti čư̆ ƀiădah amâo djiê ôh. Diñu thâo leh klei mơak Klei Kbiă 24:9-11. Djŏ mơ̆ Y-Arôn bi mĭn msĕ si phung ƀuôn sang Aê Diê, huĭ hyưt leh anăn čang hmăng msĕ digơ̆? Amâodah Y-Arôn lač kơ phung ƀuôn sang Aê Diê ba kơ ñu buê kông mah čiăng bi kdung hruê mmông, dôk guôn Y-Môis wĭt. Ƀiădah klei amâo dưi mgang ôh kơ klei hlue gưt jing ñu tuh leh êđai êmô mah, bi knăl mơ̆ng dua yang Apis leh anăn Hathor mâo lu hŏng phung Êjip hlăk anăn, leh anăn ñu lĕ hlăm klei soh leh mkŏ mjing knưl ti anăp rup êđai êmô mah. Hưn aguah mgi srăng mâo klei kkuh mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê êlan 5. Ñu ba rup êmô mah ngă rup bi hmô kơ Aê Diê doh jăk. Aguah hruê mgi, phung ƀuôn sang Aê Diê kgŭ ưm, myơr mnơ̆ng myơr čuh leh anăn mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang, hlăp lêñ leh anăn kdŏ mmuñ ti anăp rup êđai êmô mah. Klă sĭt jing klei kkuh kơ lu rup yang mơ̆ng phung Êjip. Y-Arôn klă sĭt ba phung ƀuôn sang Aê Diê ruah lŏ wĭt ti Êjip hlăm klei kkuh mpŭ kơ lu rup yang. Khua Yang Yêsu lač, Dưi mơ̆ sa čô mnuih bum ală atăt sa čô bum ală mkăn? Amâo djŏ hĕ jih diñu dua srăng lĕ hlăm ƀăng? Y-Luk 6:39. Phung mgăt biăp Aê Diê brei thâo bi mơak Aê Diê, thâo êlan Ñu, boh klei êpul biăp leh anăn knang kơ Aê Diê atăt gai. Ktrâo lač leh anăn mđĭ ai êpul biăp hlăm knuih hdĭp kkuh mpŭ kơ Aê Diê hŏng hdră djŏ. Khua gĭt gai brei jhŏng lač Ơ amâodah Ơ ơh hlue si Klei Aê Diê Blŭ. Sa čô khua gĭt gai hlue klei soh msĕ si Y-Arôn srăng ngă luč liê lu kơ Sang Aê Diê. Brei phung ƀuôn sang hdơr wah lač lu kơ digơ̆, kyua digơ̆ čiăng snăk klei drei wah lač brei. Ya klei drei dôk wah lač kơ khua gĭt gai hlăm mngăt hlăm Sang Aê Diê? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, kâo akâo kơ Ih brei kơ phung khua gĭt gai hlăm mngăt kâo mâo ai tiê, hnơ̆ng dlăng leh anăn klei myang mơ̆ng Ih, čiăng bi hriăm êpul biăp hlăm knuih hdĭp leh anăn klei kkuh mpŭ djŏ klă, bi mơak kơ Ih. Amen. Bi mơak Aê Diê hlăm grăp hruê mmông, êbat hlăm êlan kpă Aê Diê nanao, djă pioh ai tiê sĭt suôr amâo mdei, êbat êlan sĭt nik Klei Aê Diê Blŭ. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.